Y un feliz mainta. Laga nos desea bo un bon siman. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo. Xiomara, un feliz mainta. Contento di wak bo trobe. Pa nos ta un placer pa asina aki pa drenta bo hogar na unda sea cu bo ta. Masha masha dushi mes un siman nobo despues di un siman carga cu eventonan for di djabièrnè te cu ayera ca culmina den e tremendo parada aya na Brazil a sali na grandi y celebra nan dia. Sí, un feliz mainta, feliz mainta, bon semana cada un di bosonan, pabia na tur esnan cu ta cumpli aña awe. Balanta awe mainta bisa Papa Dios danki ta un otro dia di bendicion, un otro dia cu abo ta haya regalo y esey ta pasobra bo tin conan pa cumpli cune ainda. Bo tin un mision, bo tin meta, bo tin un proposito. Nunca give up riba esaki shonnan. Cada dia ta un bendicion. Y manera awe nos tambe ta bendiciona di ta comparti e mainta dushi kinan positivo cu bosonan y awe nos ta bay tin hopi invitadonan y manera Ivana menciona un fin di siman cu hopi actividad. Actividadnan cu nos mes ta ta tin honor di entrevista varios di e actividadnan aki na organisadornan, entre otro Bancaya ta un di nan cu nos a organisa, of mihor dicho, entrevista cu nan e organisadornan a bin kinan. Tambe ta ta tin e Art Fair, Art Fashion, ta ta tin tambe e nos e parada cultural cu tambe nos a promove djabièrnè, entre otro Stellaris Casino tabata un di nan Ku a parti, manera nos a menshoná, tur e ticketsnan ku bo por a bai òf djaweps awor bo ta hunga e bingo por nada, pero tabata un éksito tantu djabièrnè komo ayera djadomingo i tur e otro aktividatnan ki ta tin hopi aktividat shona. Hopi aktividat. I despues hasi ta tin na kantidat. Esei ta bèrdat, un tremendo, bueno, laga nos bisa nos mainta di djabièrnè ei tabata kandela. Hopi hopi great mes, hopi comentario cu a drenta. E musica, e ambiente, tremendo, masha masha great. Y durante henter e aña aki nos lo bay haña, of loke falta ainda, ya se mane cota falta hopi, durante e ultimo lunanan di aña aki pa otro aña nos lo tende hopi mas di e tremendo actividadnan aki aya na Stellaris Casino. Masha masha danki pa esey. Claro, y manera semper, awe nos bai tin nos invitadonan, nos ta tira un bisa mas aki rato tambe riba e parti di cuerpo policial, riba e controlnan cu ta tumando lugar. Nos tur sa cu ultimo recien a introduci, ta haciendo test cu e camaranan cu polisnan lo bai usa durante cu nan, aha, body camnan cu nan lo bai usa durante cu nan ta traha. Tambe nos lo bai scucha riba e controlnan den trafico cu lo sigui tuma lugar. Cierto evento, cierto, pasobra hopi bes hende ta puntra nan mes ta ki tempo of ki ora nan ta haci fuyere, nan ta, eigenlijk henter aña si nan kier, tur dia si nan kier, pero nan ta splica esaki tambe con e ta bay, tambe e control den trafico pa loke ta atrobe number, seguro, etcetera. En todo caso nos ta bay haci un revision di kico tur ta parti di seguridad sigur na Aruba. Un biaha mas nos dushi isla Aruba ta hopi bendiciona despues cu djabièrnè tawata na punto pa un formacion di un depresion tropical cu lo a drenta area di Caribe cu tur menasa yegando 90% y no a dura ni 12 ora cu esaki a caba na nada. Increibel no? Increibel cu un atrobe Nos ta bolbe keda bisa situacion di tempo ta keda impredecibel, cu ta cosnan cu no ta den control, bo por tin tur tecnologia cu ta indica bo of yuda bo duna bo informacion, pero no ta dura hopi cu cosnan ta cambia. Mama naturalesa, Ivan. Esey ta naturalesa. Esey danki Dios e sistema aki a desolve, el a caba na nada, awor aki ta simplemente un ola tropical cu lo pasa den curso di e fin di siman aki den nos region, pero por pasa tambe cu despues e por pick up back y sigui. Ta depende di e condicion di atmosfera, aire seco, depende di calentura di lama, tur esakinan ta haci efecto na e fenomenonan aki. Y te ainda nos ta wak e situacion tenso cu tini akinan cerca di nos, Venezuela, Merca, ainda tur hende ta pendiente kico Merca lo haci. No ta conoci ainda su siguiente stapnan cu lo bay tuma. Y tambe Venezuela cu ta para cla pa defende, nan ta bisa, su teritorio. Pero e situacion ta keda status quo, pero mundo, dus internacionalmente, tur bista ta riba kico ta bay pasa cu e situacion entre Merca y Venezuela. Hopi bon. Y awenochi nuebor. Awenochi nuebor ta e gran estreno di un documental masha masha bunita mes cu ta bale la pena pa tuma un ora y bo mira y siña un tiki di e historia aki di nos casnan floria. ku ta úniko den nos region, úniko den Karibe, bo no ta haña ningun parti di mundu. Pabien Aruba ku un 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 bunita produkto ku mester keda eksistí pa hopi hopi mas aña. Cas San Floriá, awenochi nuebe or despues di notisia, esaki ta riba pantaya Canal 13. Bueno, pa awor aki nos ta kla pa kuminsá, Ivan? Nos ta kla pa kuminsá, laga nos bai di biaha pa nos mainta informativo. Den nos mainta informativo, e CEO di web Aruba, Alfredo Koolman, a informa durante un conferencia di prensa cu e ta falta of cu falta di e risk assessment pa trabounan planea riba e sistema di vapor y desactivacion no a detecta e sistema Intelligent Load Shedding y e capacidad limita di UPS cu ta esencial pa lanta e planta despues di un blackout. A crea un situacion fragil cu eventualmente a resulta den un caida di frecuencia y un blackout total. CAO di Web Aruba ta splica mas di e resultado di e investigacion. Nos a haci un investigacion interno y externo. A base di investigacion nos a determina tres areanan di preocupacion y atencion. Prome area ta risk analysis di un trabou planea, anto cu esey no tabata tin un risk analysis y cu normalmente nos a haci'e, dus pa trabounan critico, trabounan planea. E ta asina ku hopi bia ora bo tin trabou ku ta bira rutinario, anto kisas bo ta laga esei kai pero juist te na e momento ta bo mester di dje. Esei ta e punto uno. Punto dos ta ku nos mester di e parti di UPS, ta hopi importante, ta un sistema ku ta basá riba bateria, ku momento ku nos tin un blackout i ku nos mester koriente pa instalashonnan pa bole lanta e planta, anto ku esei mester tin sufisiente kapasidat pa lanta e planta. Esei no ta e kas, nos ta tin un kapasidat limitá. Sí ta tin antishon p'e, pero ku nos no a keda kla kompletamente kuné. I e ta un punto ku nos konosé kaba di binti 23, kome algun algun tempu kaba. E di tres punto ta e Intelligent Load Shedding. Esei ta un sistema ku nos ta usa pa outomátikamente ora ku tin desbalansa, ku tin opset den e planta, anto ku nos ta deskonektá karganan den komunidat na manera dirigí outomátikamente. Nos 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 a asumí ku e sistema ta aktivá, pero bin resultá ku ta desaktivá. Pues e tres área kinan ta e áreanan ku a sali tambe for di investigashon i pa kual nos a tuma medida pa korigí nan i pa evitá ripitishon. Ademas di e medidanan einan, a base di e prinsipio di ownership, accountability i custodianship, Tambe nos tuma medida interno. E ta asina ku e nos ta konsiente ku nos mester keda, e ta un proseso kontinuo di keda mehorá. Nos ta desea di bai na un siguiente nivel pa por atendé ku e asuntunan akinan. E ta asina si ku nos ta e improvement kontinuo, dus e mehorashon kontinuo, esei ta reflehá si den lokual nos a hasi e último añanan akinan, si na binti 22. Nos ta tin 80 ora promedio entre blackoutnan. Na 2023, 2024 nos a mehorá pa un nivel di 330 ora entre blackoutnan i resientemente na 2024, 2025 nos a bai tene un nivel di 550 ora entre blackoutnan. Esei ta empeño di nos nos personal, esei ta algu ku nos ta rekonosé. Sin embargo nos tin ku keda di empeñá pa keda mehorá i den e forma kinan, dus di tene un rueda di prensa tambe ku nos ta komuniká na komunidat e obligashon ku nos tin pa ta transparente i duna e informashonnan nesesario sigur pa un insidente asina serio. Mientras tanto e CEO di web Alfredo Koolman tambe a indiká ku e blackout por sosodé pero web NV mester perkurá pa tuma medida pa manehá e blackout i òf traha pa evitá pa e bolbe pasa. Pa e motibu aki mes web Aruba NV ta invirtí den e sistemanan mas profeshonal pa asina haña e indikashon na tempu i asina por aktivá mesora. Ta un temporada hopi kalor i esaki e komunidat ta usa mas koriente ku normal. Den kuadro di ekiponan, esei nos tin programanan pa foral pa perkurá ku nos tin sufisiente firm capacity pa nos por kumpli ku e suministro na e komunidat, awor ku nan den un periodo ku ta hopi kalor. Anto esei nos tene bon reglá. E situashon ku nos a tin sinku yüli tabata unu ku nos no a premira i ku tabata un koinsidensia di eventonan. Pero ku manera mi a menshoná e áreanan di preokupashon i atenshon, ta esei ta unda ku nos ta dirigí nos atenshon pa atendé pa e beskinan, pero tambe enfatisá loke semper nos konsiderá den web, e parti di ownership, accountability i custodianship, pa nos enfatis'é aun mas. Dus ku kada un di nos tin nos ròlnan i ku nos tin ku asumí nan i ku nos tin ku kumpli ku nan di forma ku nos ta fuera di perkurá ku bo tin e téknika, e ekipo. Bo tin bo personal tambe na e nivel kaminda ku nos ta konsiente di di riesgonan i ku nos ta tuma medida pa mitigá nan. Na Aruba nos sa ku nos konsumo per kapita ta relativamente mas haltu ku e otro islanan. Dus esei ta algu nos ta nos ta nos traha riba dje. Riba nos wèpsait tambe tin tipsnan pa pa loke ta regardá pa ta konsiente pa konsumo di koriente pero tambe di awa di bebe. I pero nos komo kompania nos ta traha a base di projections, nos ta konhuntamente ku nos stakeholdersnan den komunidat, ata, ahata, etcetera. Anto nos ta haya informashonnan kaminda ku nos ta perkurá ku nos tin un modelo di projection, kaminda nos ta bisa oke unda e demanda ta bai den siguiente añanan kinan. Anto ku a base di esei nos ta plania nos invershonnan di forma ku nos ta na tempu ku nos invershonnan ku nos por kumpli ku e demanda di e komunidat. Entonces e dos aspektonan nos tin ku traha riba dje, e demand side management, pero a la ves antisipá i perkurá ku bo ta bo tin sufisiente kapasidat pa por kumpli ku e komunidat. Nos ta sumamente konsiente di e impakto ku e insidente tin riba e komunidat i esaki ta parti tambe di e di ku nos ta konsiente di esei, ku nos ta bin i transparente i i a komuniká debidamente ta kiko ta e tur loke nos a enkontrá den nos investigashon. Pero atrobe nos ta lamentá e insidente di sinku di yüli, anto ku kada bes, manera mi a menshoná e sifranan, e mehorashon nos a konosé den último tres añanan kinan di ochenta ora entre blackout pa awokinan sinku shen i sinkuenta mi ta nos ta nos ta nos ophetivo ta pa bai keda Mehorá riba esei, pero nos ta konsiente si di impakto i nos deber ta pa mitigá mas tantu ku ta posibel e riesgo pa un blackout. Den otro informashon, den un entrevista ku señora Melva Yanes di Fundashon Alzheimer Aruba, ta konta nos riba diferente preguntanan i problemanan ku a trese dilanti despues di simposio ku e fundashon a organisá. Señor Rayanes a pone énfasis riba e diagnóstiko i tambe ta importansia pa trata esakinan tur korektamente. Despues di symposium bo ta mira tok wel ku nos a bolbe ta hañando hopi kehonan, kehonan tambe i indikashonnan ku tin kosnan ku no ta bayendo bon atrobe na Aruba. I esaki ta di ta nos a keda un tiki asombrá ku nos a pensa ku kosnan lo tabata drechando, pero ta parse ku kosnan ta birando pió akinan na Aruba, met name ariba tereno di salubridat di nos adultonan mayor. Pero awe mi tabata kere enfoká ariba e parti di diagnóstiko. E parti di diagnóstiko unda ku e pashèntnan ta wòrdu nengá di haña diagnóstiko i si nos ke papia kinan di unda ta di por ehèmpel di Sentro di Memoria ku eigenlijk e hendenan ta bin serka nos pa un second opinion i nan no ta kontento di lokual kiko nan ta tende aya ta ku nan ta haña di tende ku nan tin demensia òf Alzheimer kos ku bo sa babu ku bo no por bisa sin mas ku un hende tin algu. Sin ku bo a hasi un un diagnóstiko ekstenso i tur. E hendenan aki nan ta bira tambe hopi biaha nan ke bai buska buska atenshon médiko despues di esaki ta kosta nan hopi sèn pasobra ku bo ta mira esunnan ku ta bin aki Nan ta bin pa un segundo opinion pasobra no tin otro caminda cu nan por bay. Esunnan cu por paguele nan ta bay den exterior. Cu tur e consecuencianan cu esakinan tin pa e cartera tambe di nan. E consecuencianan. Ma awor tambe mi tabata, m'a kuminsá riba e parti ei, ku di nenga un persona su diagnóstiko ta stroba otro profeshonalnan ku por aportá na e kondishon di e pashènt aki. Tambe, tratamentu, otro kosnan ku ta bin tambe erbei ta e tratamentu inapropiá. Tratamentu inapropiá, esei ke men ku bo ta duna e pashènt sin ku e tin un diagnose na drechi, bo ta dun'é sierto remedinan ku por perhudik'é. I den pasado kaba nos a yega papia, durante di e simposio nos a yega papia kaba di e asina yamá benzodiazepinas, ku nos a komprendé ku tin un preokupashon derepente di AZV awor akinan ku nos ta bisa, hey, for di 2008, 2018 kaba e e e e tin hopi di benzodiazepinasnan aki a wòrdu mirá kaba komo un black box warning. Un ehèmpel ta Risperdal, por ehèmpel. Ya, black box warning ke men ku e tin peliger di morto aden. Espesialmente ora ku bo ta mira hopi akinan na Aruba ku ta wòrdu usá pa largu tempu. I esei ta pone e hendenan akinan bira adikto, asta depen, dus dependiente di e remedio. Remedio 100%. I tambe e nan bira adikto, tambe den e kasnan di kuido. Resientemente den un entrevista ku presidente di Komishon Kunukeronan di Aruba, Jair Britten, ta papia riba e situashon alarmante pa esnan ku tin kria den kunuku pa motibu di situashon di kachó i pushinan riba kaya. Jair Britten ta splika mas. Nos ta bezig pa gather mas data, pero di loke ku nos tin, ban kohe di yanüari e aña aki so pa awoki, ougùstus e aña aki, e sifranan ta skyrocketing. Nos ta papiando di konan devastador. Matansa di bo Matansa, korekto. Awoki temporadanan aki e lamchinan ta nase. Un kachó drenta, último kinan mes mi tin un otro kriador a yama mi, ey please bin buska bestia pasobra e ta wòrdu ataká. Tur anochi ta hende grandi y riba dje nos ta papia ey amor pa bestia ke menti hende bisa ey si bay venena nan of tira nan mata wak esey atrobe como hende educa bo ta bisa oke nos tin cu busca un solucion pero si bo ta corecto ey pasobra bon poblacion ta crece y atrobe Ban bisa e persona ei den su rabia, e bai cuminsa tuma su pasonan, medidanan, ki bo ta bai haya fundacion ta bai lanta, oh e cunukero ta hende bestia, e ta un hende cruel, etcetera, etcetera. Pero nan no ke wak e crueldad di animal cu ta going on, galiña, pato, gans, carné, ultimo ki mes nan no ke sake den noticia, pero den parke dos burico worde mata caba door di gangnan di cacho. Mi ke men, buriku ta un bestia basta heavy, basta poderoso pa kachónan mat'é. Bo sa kaba ke koki ta problema hopi grandi. Kiko nos ta wara mas pa pasa na Aruba? Dus basikamente nos ta bisa e problema no ta solamente kabrito, e ta enserá mas otro tipo di bestia tambe. Korekto, einan bo ta mira e impakto di kachó por lo general i pushi tambe, esei tambe mi por asentuá. Pero kiko pushi ta hasi eksaktamente? Ban pone, ban yega na pushi. Pushi pa kuminsá, ora bo tin poblashon ku ta di mas, e pupu di pushi, eskremento di pushi tin hopi bakteria. E ta kousa abortus den kabritu, e ta kousa abortus den karné, e ta kontamitá e yerba. Bo ta bai haya lintworm, lintworm ta drenta kabritu ku karné. Baka tambe, nos tin baka na Aruba, nan no ta hopi, pero nan t'ei. Nos mes ta presentá na merkado di Santa Rosa nos karninan. Nos ta produsí kuminda gezond, poderoso, limpi. Awor bo no ke tin e pèstnan aki. Ke men, sin konta e pushinan ku ta bira grandi despues ta drenta bin, nan ta mata galiña, nan ta mata gans, nan ta mata pato, nan ta mata kalakuna. Un kalakuna ta un bestia hopi valioso. Ami mes a haya ultimo ki un pushi a bin anochi mata un kalakuna di mi. Un kalakuna bai wak su balor. E ta hopi plaka i su balor ta di herensia agrokultural. Nos ta isla, nos ta por bisa ey nos a kore kumpra un, e tin ku bin ku avion, e ta tara, bo tin ku skap'é di puyito. Ta un trabou masha grandi me pa bo skapa un bestia. Awor hopi hende ta komentá na Aruba osho hopi hende no sa e motibu, abo por splik'é. Ta bisa si, pero kimisha boso kabrito riba kaya, boso kabrito no mester hinká den un houla i abo por splika kiko ta e intenshon pakiko boso ta laga kabrito bai riba kaya? No, sigur, esaki ta algo ku E sigur e ta un tremendo pregunta pasobra ta algo ku mi ta warda semper pa kontestá, kuestioná pasobra mi ta ripará hopi hende a na detach di nan identidat di isla. Pa kuminsá i bo bai wak paisnan grandi. Ah, bo koe Spaña, Portugal, Merka, California me, lugánan nos ta bisa avansá i nos ta hende eduká riba e isla aki. Kabritu mester kana lòs, su genétika, su natura ta kana lòs. Anto e ta kome, e ta landscape bo lugá. Anto e ora bo ta bisa, Conchi, tanto cortamento di mata. No, si bo tin cabrito e ta landscape e bunito. Bo ta mira bo watapanan ta crece bunito pasobra ta nan ta come. Mientras bisa tin pes di hubada. Bo sa dikon tin pes di hubada? Pasobra nan ta cabando cu nos cabrito cu nos carnena. Carne cu cabrito ta come hubada. Anto ki ta pasa? Bo no ta bay haya e onkruid ni ta pest un lugar. Nan ta drecha bo flora y bo fauna. Ora nan ta cana, nan ta bemest e tera. E tera ta bira fertil. Ke men i tin zonanan ku semper ta tin kriadero di bestia. Ku awoki tin e tendensia ban traha kas fancy, Airbnb's, bo ta drentando zona, sorry, nos tin ku trese un afbakening, nos tin ku trese un stempel awoki, nos tin ku drenta loke ta e ROPV dje Aruba. Zonanan di Agricultura, nos yega na e tema di food security, bo ta mira tur hende cuminsa core, pasobra bo ke yega na mesa, bo ke bin cu tur plan bunita, pero bo tin cu papia cu mi. Anos vooral e herencia agrocultural di Aruba y yegando bek na turismo. E turista ta bin ta bisa bo ke gusta core su auto, wak su transhi, wak su trankera di cadushi, wak su cabrito, wak su hasta e burico los. Hasta esey, no edificio moderno, no mester tin santuario, no inventa un cos cu no mester tey. Dus, eynana mi tin ku pone tur hende, ey, pone pia na tera un rato, get grounded, esaki ta e realidat, nos tin ku ta realístiko. I komo nos último parti di nos mainta informativo nos bai wak un rato kiko ta kiko di nos tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempu. Kontra tur pronóstiko, e ola tropikal AL 91 ku tabata den nos direkshon na punto pa forma ta baha for di 90 pa 60 pa 20 por siento i ta desparsé for di radar. Pa nos tempu lokal awe segun e modelo di satélite ta indiká un chèns chikitu pa algun lamper i strena den oranan di mainta. Si no ta asina, e dia lo ta uno ku hopi solo, biento, hopi kalor i tin momento ku por ta bastante nublá. Solo a sali mainta tras di horizonte pa seis or i 29 i esaki t'e data general kon nos tempu ta mustra durante dia i anochi pa awe djaluna. Solo ta baha awe tardi, seis or i 48, segun e data di informashon. No ta sigur ku nos turistanan lo disfrutá di un bunita sunset awe, mirando ku nos tempu ta indiká tardi bastante nublá. Si e tempu keda asina, e panorama lo bira uno ku efektonan di kolor ku lo bo no eksperensiá dos biaha. Ayera djadumingo, luna a yega su máksimo klaridat, 99.9% luna yen. Salida di luna pa awe djaluna ta pa shetor i 34 i ta keda yen den nos bista, anke awenochi ta un anochi parsialmente nublá. Un situacion di tempo cu nos comunidad tabatin bastante atencion pa motibo di su patronchi di movecion y sigur ta un bon ehempel con impredecibel situacion di tempo por ta. Djaweps 4 di september, atardi 2 or, AL 91 ta coy forsa y ta duna indicacion cu e tin 80% chens pa desaroya. National Hurricane Center ta alertá islanan ariba i islanan ABC. Djabièrna 5 di sèptèmber 8 or di mainta, AL 91 ta sigui desaroyá awor ku 90% chèns. Djabièrna anochi 8 or, 12 ora despues, AL 91 ta degradá pa 60% i esaki sigur ta un bon notisia. Djasabra 6 di sèptèmber, 8 or di mainta, AL 91 ta bira un disturbio i ta baha pa 30%. 12 ora despues, 8 or di anochi, tur posibilidat di formashon a baha pa 0%. Ayera djadumingo mainta despues di 7 or, National Hurricane Center ta informá no ta spera desaroyo di ningun disturbio pa e próksimo 7 dianan, Cual informacion ta keda balido pa awe djaluna. E ola tropical AL 91 cu a perde forsa ta situa ainda riba Lama Atlantico tropical y ta sigui su rumbo, produciendo un cantidad limita di actividadnan di yubida, anke no ta spera mucho cambio. Den algun dia e lo drenta region Caribense. Si e mantené e velosidat ku e ta moviendo, nos por spera e ola tropikal aki pasa Aruba e djasabra aki 13 di sèptèmber den oranan di mèrdia i si e lo trese algun yobida ta poko prematuro pa bisa. Djabièrna siman pasá anochi nos por a tuma nota bastante efekto di lamper den zùit di nos isla. Esaki ta debí ku e ola tropikal ku a pasa den nos region ku mayoria di su aktividatnan di tempo tabata riba Venezuela. I ku esaki nos ta konkluí nos informashon pa awe. Di salida di solo te dilanti mal tempo, situashon di tempo ta keda impredesibel. Nos ta sigui informá bo mihor posibel ku tur aktualisashon di situashon di tempo. Pay.away. Pay.away. More than just payments. Pay.away. Recharge your phone. Pay.away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay.away. Pay your bills with Pay.away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Say pay, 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 pay.away. Pay.away. Download Pay.away to experience it for yourself. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. E koi ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move ku Facilito Cash Loans! Y nos ta continua cu mucho mas den Nos Mainta. Danki pa acompaña nos. Si abo tambe kier wak despues trankilamente Nos Mainta completo of cada un di nos edicionnan, mi ta recomenda bo bay riba YouTube, bo ta type Nos Maintanan, bo ta haya tur e fechanan cu abo ta desea di wak esaki trankilamente na momento cu bo kier, ora cu bo kier. Hunto cu nos a mainta manera nos a anuncia un rato pasa, nos ta bay papia riba seguridad en general na Aruba, nos seguridad den trafico, proyectonan na caminda y mucho mas. Ta pesey awe nos tin Korpschef hunto cu nos, tambe Liliana vocero policial hunto cu nos, pa asina aki nos ta tira un bista riba e parti di seguridad en general na Aruba. Feliz mainta na ambos, nos ta hopi agradecido cu tur luna nos por sinta cu boso na un rato pa tira bista riba proyectonan, pero tambe pa traha riba e parti preventivo, esey ta Liliana su trabou pa traha riba esaki, pero nos ta cuminsa di biaha cu meneer Arnhem. Danki pa bini, feliz mainta y nos ta bay di biaha riba e proyectonan cu bosonan tin ainda prome cu aña caba. Cua esakinan ta? Y by the way, mi ke felicita meneer Arnhem personalmente pasobra e ta haci su uiterste best shownan pa papia nos papiamento, cual ami tin respet pa hende cu den un corto tempo ta yega Aruba y ta haci nan best pa papia papiamento. Tin hende ta biba 20, 30 of mas, no kier papia papiamento. Ami ta duna meneer Ramon hopi hopi pabien pasobra tur dia e ta purba di perfeccione y mehore. Danki pa esey. Masha danki en na prome un bon dia y un bon siman. Dus ja, danki pa bin aki, si. Conta mi un poco di e proyectonan. Boso tin e, e, mi ta bay di biaha riba e, e bodycam, e cameranan. Con a para cu esaki? Kico ta e bedoeling cu nan? Awel, kijk, nos tin un pilot akinan. Dus nos ta wak con e bay. Y awor kinan nos ta bay over na un rolatie. Dus nos tin dos districtonan cu a usa e bodycams. Y awor kinan ta bay over na e otro dos districtonan pa wak. En daarna, despues, nos por bay wak, nos por bay evalua. Ja, gewoon tur e gebruik, e satisfactie y ja, eigenlijk nos ta evalua y nos ta bay over na full, full, full implementacion pa esey. Esaki ta e ora e idea ta cu full cuerpo policial despues cu bosonan caba di haci e, ta yam'ele e proyecto aki di wak con nan ta traha, kisas e mancamentonan cu tini, pero ora cu ta full ok, cu boso ta bisa awo e ta ready to go, e idea ta cu tur polis cu subi, manera nan subi nan warda, mester us'ele. Sí, den mi pensamento e tin gewoon, e tin echt voordelen. Pasobra e tin voordelen pa nos comunidad y esey tin voordelen pa nos cuerpo tambe. Y e ta den un siguridad, tur hende por wak kico a pasa den un situacion por nos siguridad y por e siguridad di nos comunidad. Dus nos por evalua e proyecto prome y e bevindingennan wordo, ja, wordo bestudeerd y pero e, ja, e, cu yama e bedoeling ta cu nos ta bay over na full implementacion di e bodycams na nos cuerpo. Nos pasa un poco na Hulandes si meneer Arnold. E parti di e E test awor aki, con bosonan ta monitor? Hoe vinden jullie het eigenlijk, de hele situatie met de bodycam? Hebben jullie een speciale groep? Hebben jullie speciale mensen die dat monitoreert? En via een bedrijfje of hoe gaat dat? Het gaat zelf via jullie? Sí, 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 pero e no ta ingewikkeld. Kijk, nos mes mester traha cune. Dus wij moeten zelf evalueren hoe het is gegaan. Y nos mester wak of nos tin bijvoorbeeld casuïstieken waar deze bodycams zijn gebruikt. En als dat klaar is, ja, nos por evalua, dus nos evalueren e tur e proyecto y despues nos ta saca un decision. Dus aki nan tin un pilot, dus we zijn nu in een pilot bezig. We hebben twee districten gehad die het hebben gedaan. Die de, en nu gaan we over, dingen, we gaan nu roleren naar twee andere districten. Ora esey ta cla, dus voor cuanto luna? Tres luna? Si, nos ta haciele pa 2 luna mas o menos. Anto, mane meneer Arham a bisa, e ta wordo monitorea pa nos mes un team. Boso un team. Mes, aha. Pero mester corda cu bo no por haci cambio nan che. Hopi hende esey te pregunta. E polis ta cargue, pero e por maniobra cu no. E ta bay den un database special, bo mester tin autorisacion y e pakico si bo kier wak e image nan, imagen nan. Dus tur cos ta wordo warda. Anto tur cos ta mustra cu awoki pa mane cu meneer Arham a bisa pa nos inta pa carnaval tur hende por tene bisti. Esey ta nos aim, pero dos districtonan a haye caba, dos nan ta bezig awo pa saca mane pa bisa tur e pro y contra nan, kico ta bay bon, kico cada hende ta evalua y nan ta nos ta tuma nan Maak mee feedback. Kuné. Correcto. Anto e ora esey ta pase aan, wa kico mas falta e ora pa pone den cada districto ta haya e, no sé mi mane e nunda bo ta pone e bodycam nan, dus mane e donker manera bisa, no bo ta hinca tur e cona, anto tambe nunda cu ta bay warda tur imagen nan. Dus no ta kere cu bo ta bin cune paden anto bo por haci cambio. No, tur cos ta autorisacion. Dus bo por wak imagen, pero abo no por mishi cu nada. Dus si e no wordo duna, dus di hoger op, ke men di señor Arhem bay na OM, asina ki tur cos ta bay. Dus no ta ken cu ta por bay tamper cu nada. Niun hende no por haciele. Y tin suficiente tambe? Ah, bo ke mane, a meneer Arhem a bisa, e ta un pilot project. Dus nos tin, nos haci dos districto, awo nos ta bezig cu Santa Cruz, cu Playa, cu San Nicolas. Ora caba, e ora ta haci un evaluacion completo, e ora ta bay over na un aanbesteding pa busca pa tur e loke ta korps e ora. Ora ta bira cada persona cu subi dienst. Ta yega, mesco bo ta meld bo mes aan cu bo t'ey, bo ta ora bo ta bay subi caya, bo ta yega, bo ta peg'e, abo cu bo esun cu ta bay caya, anto e ora boso ta, ora bin bek, ta yega, bo tin bo carchi, bo ta ponele, bo ta hinkele y tur e informacion ta sali bay di biaha na un sistema apart. Y e persona no por tochi cu e imagennan, no por manipula nan. No. Entonces esey mi ta kere ta e preocupacion di hopi hende. Si, no, nada no por, pasobra tur cos ta mara via ley. Una bes bo tin Ministerio Públiko trae bo tambe, bo no sa, esei ta un di e promé partinan ku hopi hende a puntra. Anto bo no por, nos mes a make mi ku bo por wak, pero bo no por hasi nèt nèt nada. Tanten no hay un outorisashon, ken i ken ta dun'é tambe. No ta ken ku ta por bisa ami ta bo wak komandante, anto ami por wak, ami por kambi'el. No. E mester tur un splikashon via un proses verbal pa asina por yega na meneer Ahrman, asina e ta keda bai. Pa e persona por yega na dje, E mester wordo dus anota. Korekto. Kende, pakiko i dikon. Korekto. E ta bai, por ehèmpel, den e imágen. Korekto. Pasobra ta meskos ku kalke otro onderzoek, bo no ta djis yega kuminsá djis pa kuminsá. Bo mester tin e kamindanan legal pa bo kana i dikon bo kier òf lo bo kier wak òf pakiko e ta bai ser usá. Meneer Armer, rápidamente, pa lokual ku ta e next project ku ta di pa hubentut, no? Esei tambe bo sin algu ta going on, no? No, e ta het jeugdplan. Aha. Si. Kiko ta enserá? Nou, eigenlijk nos ke nos ke nos kier a traha ku nos kier traha ku diferente partners dan pa saka gewoon un multidisciplinaire aanpak. Por ehempel, bo tin problemanan prevení y bo tin problemanan ku mester a wordo aangepakt den represion. Dus vooraf señaleren, pe ta un, dat is voor andere partners. En daar hebben wij een andere rol. Si bo tin bijvoorbeeld e sociale situatie thuis, ku hopi hende ta hopi kwetsbaar, mester wordo inzichtelijk gemaakt. Y nos nos por wak pa diferente señalenan cu nos tin, wordo samengebracht cu diferente partnernan y vanaf daar nos ta traha hunto y saca un multidisciplinaire aanpak di preventief, dus preveni den e incident actual y achteraf, dus ja, wanneer het incident zich al heeft afgespeeld. Dus eigenlijk, laat ik bisa esei in Hulandes, in een multidisciplinaire aanpak met meerdere partners, jeugdzorg, Stichting Huntu, eigenlijk alle instanties die een sociale taken, sociale taak hebben, pero esei no ta solamente strafrecht. Dus nos ta bin ku un kos tin strafrecht, Pero er zijn ook heel veel vraagstukken ku ta hopi sociaal, tin sociale vraagstukken. Daarin moeten wij samenwerken en moeten we elkaar vinden, informatie samenbrengen. En op die manier proberen te voorkomen dat tin bijvoorbeeld een kwetsbare jeugd de verkeerde kant op gaat. En als we zien dat er een incident is, een accident of een incident waarbij jeugdigen betrokken zijn, dat we echt jongere jongeren, dan zullen wij daar ook een aanpak bij kiezen die past bij een jeugdige. En dat moet je dus met meerdere partners doen. Dus eigenlijk een georganiseerd plan voor de jeugd. I ki tempu boso ke implementá esaki? Esaki manda meneer Arnhem bisa awor ke e ta in the making, pasobra kaba nos tin tur nos polisnan di bario ku ta ègt pegá na tur e stakeholdersnan, no unda ku mirando kiko ta pasando ku nos hóbennan tambe tin bia bo ta wak e edat, bo ta wak kiko ta pasa na e skolnan, dor ku nos tin e polis di bario ta mas serka awor ki di e skolnan tambe, bo ta ser konosí mas ku e problemanan ku e parti sosial. P'esei nan ta no unda ku ya e ta bezig ta trahando kaba riba djele pa den futuro mi ta kere ku tur hunto nos por kuminsá yuda nos hóbennan tambe. Pero ya e ta un vishon di meneer Arnhem kaba di mane ku el a yega ta ta e community policing na unda esei ta esun ku ta trese polis mas serka di e sosiedat pero tambe nos ta un tiki mas serka dje problema dan pa wak kiko. Pasobra ora nan yega na nos kaba Nos no tin nos no hasi nada ter preventie, pasobra nan yega serka nos kaba, ke men ya e ta den problema ku hustisia kaba. Nos ke bai prome pa e no yega serka nos, ke men awor ke en bes di nan yega serka nos, polis di bario ta esun ku ta bai serka nan e ora. Por ehempel, kijk un interventie nobo ta, por ehempel, Nos lo bin ku un schoolagent. Dus nos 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 kier konektá ku e diferente skolnan tambe. Dus varios bario tin diferente skolnan i nos lo start ku e allemaal inzichtelijk maken. Por ehempel nos tin un bario, un bario tin diferente skol en nos por, wij zullen één bijvoorbeeld wijkagent of een barioregisseur of een agent verantwoordelijk maken voor een school. Zodat wij op school al kunnen zien welke signalen, welke ja, schoolgaande kinderen speciale aandacht misschien nodig hebben of waar we misschien al aan de voorkant, dus preventief kunnen zien, Kiko a pasa. Of Kiko, Kiko is nodig mester a hasi om iets te voorkomen. Esei ta algo hopi bon. E minuutnan a yega, pero mi kier sigur invita bosonan cu otro luna, tur luna, manera nos a priminti prome cu e aña caba, bosonan ta bini pa asina nos papia riba e temanan aki y hopi otro temanan cu kisas ta concerni nos tur y cu ta hopi bon pa nos sa cu bosonan ta trahando cu e vision pa yuda. Mi ta gusta e parti preventiv Liliana, pasobra mi ta kere semper ku nos tin ku traha prome ke baka hoga, no ora e hoga. Anto esaki ta proyektonan ku ta esensial i nesesario. Vooral e problema sosial ku nos tin den nos komunidat ku hopi bes e promenan ku ta haya nan ta deal ku esaki ta polis. I hopi bes nos tin kritika riba nan, pero shona nan no ta trahadó sosial. Nan ta purba, pero nan no ta. Anto ku e plan aki por ehempel pa nos hubentut, Nos ta solucionando un parti grandi den e problema social cu nos tini eyfo. Mi ke gradici meneer Arnhem, mi ke gradici Liliana pa bosonan a pasa un rato cerca nos. Otro luna cu Dios su poder nos ta bolbe bin papia wak con leu e proyectonan kita, pero tambe si bosonan tin pregunta pa meneer Arnhem of Liliana boso por manda nos alvast pa mi e ora ora cu nan bin otro luna cu Dios su poder nos lo sa di combersa cu nan. Danki un biaha mas pa boso tempo y atrobe cu nos por combersa di nos seguridad en general na Aruba. Nos ta bay pa Balans di Bida, aki rato nos ta bek, nos tin mas di nos invitadonan. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Siman pasá nos a papia di e palabra intenshon, boso ta kòrda? I nos a papia di e agradecimento, pero ta hopi importante pa bo puntra bo mes bo intencionnan specifico, pasobra esey ta haci cu ora nos pidi algo na e manifestacion aki, e por trece consecuencianan di cosnan cu semper manera nos ta bisa cu nos ta pidi, pero nos no tin e intencionnan specifico. Anto kico realmente tin e remordimento ey cu ta Bo deseo di esaki. Hopi biaha nos ta haña nos mes ku kada kos ku nos pidi, nos kere, pero despues ku nos kere, nos ta lag'é un banda. Anto ki tantu deseo bo tin pa esaki? Hopi biaha na e momento di manifestá i tin bo intenshonnan espesífiko, ta hopi ta hopi biaha ku bo mester tin kada área di bo bida mester Netjes, bunita, pensamentonan positivo, pensamento di di moral di locual abo ta como hende, tur esaki ta un factornan hopi importante pa por yuda bo mes pa por manifesta. Pero no solamente esey, sino e standaard minimo cu bo ta hinca bo mes, na unda mi ta bay, mi ta subi di nivel, pero mi ta subi di nivel di un manera corecto. Anto esey tambe ta hopi bon pa ora na e momento cu mi ta manifesta, Mi ta analisá e kategorianan di e bida, kiko tin, e klasifikashon, si mi ta, si mi tin di un pa dies, kuantu e klasifikashon, kon mi ta sinti mi mes na e momento ei, kon mi bida ta e momento ei, enton pa pa mi por trese mi intenshonnan ku mi kier pa mi por manifestá korektamente. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. I nos wek den nos mainta i nos ta hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos. I manera semper, si abo tin cualkier sugerencia, bo tin recomendacion pa nos of bo tin pregunta manera mi a menciona un rato pasa, bo tambe por semper contact nos. Nos ta cla pa yuda bo i sirbi bo. Hunto cu nos un experto den e parti di solar panel. Ultimadamente hopi hende ta haci nan mes e pregunta, cambia of no? Pakiko ami por kambia pa un solar panel kualkier ku bo ta deseá, pero awe nos ta bai duna bo algun benefisio di esaki. Dikon? Kon bo ta ripará, ey, pa luna mi ta bai paga tantu, pero ora mi usa esaki mi ta bai paga ménos? Kiko ta e diferensia actually? Anto awe nos tin Joshua huntu ku nos. Joshua, danki pa kompañá mi. Josh, e ta importante pa hende sa, no? Ki momento bo ta bisa, ey, ta ora pa abo hasi un kambio? Pasobra bo ta bisa, no, mi ta usando normal, coriente normal, nos ta sa, nos ta paga nos coriente, pero ki ora bo mester cuminsa manera un luz ta se sende bisa, ey, you have to do something. Ya, hopi biaha cu bo ta paga coriente, anto hopi hende lo tin gana kita un gasto di luna, pasobra coriente ta algo sigur, tur luna bo tin e gasto ey, y solar ta un bon manera pa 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 elimina esaki, por ta no completo, Pasobra e ta bai a base kon hopi konsumo bo ta kon hopi koriente bo ta konsumí. Hopi bia nos ta puntra pa un resibo di Elmar, links abou bo ta wak kuantu kilowatùr bo kas ta konsumí pa luna i a base di esei nos komo solar provider ta wak i konsehá un sistema ku ta ku ta nèt bon pa boso konsumo. Pero ki momento por ehèmpel un famia di dos Kiko lo ta un average? Mi ta dizona bo, un famia di dos of di tres, bo pone mama, tata, un yu. Kuantu average bo ta bisa esei ta, bo ta bisa ke ta normal pa bo paga, pero ora ku bo ta wak, kiko ta e abnormal den, ban pone den den un resibo di un famia di dos normalmente tin dos airco. Nos ta wak kuantu, pasobra airco ta eigenlijk e. Ta loke ta trek mas. Korekto. I dos airco normalmente un famia asina ta consumi rond di ochocientos kilowattuur pa mil y den placa e ta ongeveer un doscientos trescientos florin na pa luna. Pa luna. Pero awor si e ta pagando cuatro, cincocientos. E ora. E mester e nan un luz mester sende cu something is wrong. Ah no no e ta bay a base di boso lifestyle. Mas airco tin, e ta depende con hopi worde usa tambe. Tres, cuater, cinco airco, bo ta bay rond di cinco shen florin pa luna na coriente. Tin hende ta usa hasta mas. Esei mi kier a puntra bo, Josh, e cos cu ta trek mas coriente ta e airconan? Normalmente ta e airconan, si. Si bo tin, si bo cushina ta electrico tambe, e stof, hopi bia tambe ta ta trek hopi coriente. Kico mas ta trek mas coriente? Mayoria bes. Pasobra anos tur hende mi ta kere su cas no por unplugged un frigidaire. Esey mester keda sendi. Si, pero un frigidaire normalmente no ta trek asina hopi. Normalmente ta e airconan, e stof, si e ta electrico. Y ya, si bo tin bo EV car, Esei tambe ta trek un E tres. kiko esei ta? EV car, dus auto coriente. Aha. Basta e hendenan ku tin Ah ya, esei. ta charge, aha. Korekto, dus, pero wak, bo tin bo solar, bo ta pone tur kos riba bo solar i i i si bo tin bo EV car bo ta spaar bo koriente di konsumo di luna i Kuantu tambe. kuantu bo ta bai spaar una bes bo hasi manera un switch asina? Kuantu porcentahe bo ta spaar? E e ta depende, manera bijvoorbeeld si bo ta gasta sinku shen florin, seis shen florin na koriente pa luna, E sistema mas grandi ku Elmar ta laga un residensial haya ta dies kilowatt. E yama dies kilowatt i esei ta produsí 1500 kilowattuur pa luna. Dus si bo ta konsumí, si bo ta paga Elmar 500, 600, bo ta konsumí e bandanan. Awor bo pone un solar riba bo dak, lag'é traha e koriente ei pa bo. En prinsipio Bo bo no ta paga Elmar nada, pero nan ta cobra un fee si, di shen florin. Si ta dies kilowatt, un shen florin. Pero e ora. Anto e ora ban bisa bo gasto di sinku shen, seis shen, ta bira e ora shen. Bo a comprende? Paso, esei solo bo paga? Corecto. Si, si bo tin un sistema di dies kilowatt cu ta traha 1500 pa luna y bo ta consumi e bandanan, cu un sistema asina bo ta paga Elmar nan fee so, cual ta shen florin. Bo ta spaar hopi e ora. Bo ta spaar un 500 ni sigur. Corecto. Awo, mi pregunta, paso tin cornan na cas cu hopi bes nan ta na den stopcontact, nan ta na coriente sin tin mester. Esey ta un mito of e ta un fact? Paso hopi bia hende ta bisa, ah, pero mi ta laga e charger di e telefon den e stopcontact, mi ta laga e, por ehempel, e microwave tambe gewoon sendi. Nan ta, nan no ta ranca mucho, pero nan ta ranca. Si bo tin un, mi pareha bijvoorbeeld ta ranca tur plug tur anochi prome cu e. Ami tambe ta ranka tur. Tur anochi ta ranka tur plugnan y y e ta yuda, e ta yuda pa bo spar bo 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 placa di luna. Tambe hopi bes a ta bisa awendia pa bo tene cuenta cu hasta luz, e bulbnan, tur esey tambe ta hunga un rol? Claro, claro. Wak, si bo ke echt bay den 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 bezuinig, mane bo por pone bo sistema solar, cual ta produci kilowatuur pa pa ora, pa siman, pa luna. Pafó nan si bo ke bai e extra mile pone e solar light bulbs nan. Bo komprende? Bo no mester pone koriente konekt'é ku elmar esun nan di pafó. Bo tin light bulb solar tambe. Ah, eseinan pa vooral pa outdoor bo ta Pa spar outdoor, tambe. korekto, si, korekto. Ke mester tambe bo ta spar koriente. Pero pa paden bo por pone sierto di nan ku ta yuda tambe? Ah no, pa paden no. Paden djis bo sistema solar lo kumpli esaki. Dus no tin e, e, des ban kibra e mito. So hopi hende ta bisa no, pero bulbnan tradicional bieunan ta, ta hala mas coriente ke esunnan mas Ah, nobo. claro, bo tin e lednan, e lednan si tin, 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 nan ta, nan ta ranca menos coriente. Ta conseha bo cambia tur bo light bulbsnan hacia led, e ta esun blanconan, y no esun gelnan, si, esey lo E yuda. ta yuda un poco tambe. Si. Otro cos pa nos kibra mito, un airco cu ta traha malo, E ta ranka mas koriente ku normal? Sí, esei tambe. E awendia tin e airconan inverter. Ta konsehabel si bo no tin eseinan ainda pa kambia hacié pa e inverternan. Esei una bes e kamber yega sierto temperatuur e ta e motor ta shut down. Dus e ta gewoon zorg pa e keda na e temperatuur ku e ta supos di ta. Pero un airco ku no ta traha bon e ta halando mas e ora. E ta hala mas, korekto. Keme bo mester sea bo ta fix'e òf kit'e pone un otro. Korekto. Pero inverter ta esun te awe bos ta rekomendá? Nos ta rekomendá esei, si. I tambe bo bo mester sa ku e espasio ku bo ta usa e mester ta espasio korekto si. Pasobra imaginá bo si bo ta pone un airco chikitu enton e espasio ta grandi. Esei tambe ta bai ta un un problema e ora ku lo trèk mas. Klaro, klaro. Si bo ta haya 24 mil BTU, si ta un sunan grandi, bo ta haya di 12, bo ta haya di 9 pa un kamer mas chikitu. Korekto, si. Ke ta dependé atrobe tambe e espasio ku bo ke fria. Sigur ku Ku e si. airco korekto. So Korekto, hasta sigur ku esei si. kisas tambe ta hungando un ròl e ora ku bo ta gasta mas koriente. Korekto, si. Pero awor den parti solar nos a atrobe ku e resibo ta indiká nos kiko pa ki sistema pa duna bo. Si atrobe bo ta un famia chikito, un sinku seis kilowat ami ta rekomendá e famia ei. Ku ta konsumí rònt di doshen treshen pa luna, sinkoshen seishen, mi ta konsehá bai numa na e esun di dies kilowat kual ta e máksimo ku Elmar ta laga pa residensialnan instalá. Negoshi por bai te shen. Anto mi kier a punta no, pasobra hopi bes hende ta pensa, ah, pero nos famia ta chikito, anto pakiko nos ta pone solar? Pero manera bo kabi menshoná, bo ta wak un diferensia, bo ta spar. Sigur, sigur, Ke men sigur. e ta konta pa famia chikito bai te na grandi, bai te na negoshi grandi. Tene negoshi grandi si. Por ehempel negoshinan ku ta konsumí mas koriente, nan return on investment ta hopi mas ménos. Un residensial nan return ta den tres kuater aña kual ta hopi bon. Pasobra imaginá bo bo ta kumpra e sistemanan ki cash, den tres kuater aña ya bo a saka e plaka bèk kaba dor di e sèn ku bo ta spar. Awor negoshinan dor ku nan konsumo ta mas grandi, Nan nan ta paga el mar mas hopi, nos ta pone un sistema mas grandi ora, nan ta spar tur esei. Des negoshi normalmente ta dos aña, dos aña y algo, nan saka nan plaka bek Pero kaba. spar bo ta spar, esei ta sigur. Esei ta sigur, claro. Bo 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 por inverti den un, por ehempel auto, of otro otro inversionnan ku ta ranka bo plaka, mane ku nan sali. Bo por bo kumpra un auto, gasolin, maintenance, tur eseinan ta bin erbei. Caminda cu solar ta un inversion bera, pero e ta nabo bek tur luna. Dus. Y pa cuanto su durabilidad ta prome cu bo tin cu bolbe cambia esaki? E pa prome e panelnan su output nan ta nan tin 30 aña warranty. Ah, ok. Si. Nan ta di grade, pero e warranty ta cu despues 30 aña nan ta Esei mi suposo kier a ta. puntra, despues 30 por mester cambia? No, no mester. E warranty ta, wak, e warranty riba e panelsnan por ehempel ta 30 aña, bisando cu ora nan ta nobo nobo nan ta traha cierto suma y ora 30 aña pasa e warranty ta cu e no ta supos di output no ta supos di baha bao di 87%, un ehempel. Cual ta hopi bon, den 30 aña el a baha te 87. Ah, 30 aña mas para cu hopi cu caba. Bo comprende? Bo tin placa pa pone nobo. Corecto, corecto. Pero esey no ke men, esey cu despues di 30 aña e por baha bao di e 87% punt ey. Pero e ta, e ta hopi bon, 30 aña. Danki pa bini pa yuda nos un rato comprende cu this is the future. Kier of no awendia bo tin ku pensa sabí, bo tin ku aktua sabí i spar tambe sho no. Pasobra tur kos, ey, awoki tur kos por ta bon no. Den un rat di ora, den un fregá di wowo, bo ta haya bo ku debe, bo ta haya bo ku yen kos no. Anto si bo por spar einan ku tur luna kier of no, esaki nan ta utilidatnan. Bo tin ku paga pa nan. Anto si bo por spar einan, pakiko no spar sho no. Aki rato ora nos ta bek, nos tin muchu mas pa bo den nos mainta. Danki Josh. Danki. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Y nos bek den nos mainta. Claro cu si, Shona, nos hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos. No lubida, nos tin nos repeticionnan tambe, pero si abo ke contact nos, esey tambe ta posibel na cinco ocho cinco un mil. Bo ta haya juffrouw Lief aki na Andreina, e ta duna bo di biaha mi number, di Ivan, di Elly, so nos producer, e ta duna bo si bo mester sales di Linchi, e ta duna bo di Jackie, si bo mester mas informacion bo ta hayele seca nos, pero contact nos semper bay cu bo mester cualkier informacion of si bo kier ta parti di nos show. Hunto cu nos esnan cu ta marca un diferencia, esnan cu ta yuda nos forma, educa, lanta nos muchanan y mas ainda yuda nos Como mayornan ta miho mayornan. Anto awe nos e papia riba un topico hopi importante, caminda nos mester tene cuenta semper na e bista, enfoke riba nos muchanan. Esey pa mi ta hopi importante. Anto kico cu ta cu nos haci awendia, nos mester zorg pa nos no ta perhudica nunca nos muchanan. Anto e parti di social media, loke nos ta share, loke nos ta pone, hopi bes nos no ta pensa como mayor Kon esaki por afektá nos yunan? Ki influensia esaki tin? Òf loke nos hasi, ku ora bon semper nos yunan ta wak nos, no? Haha, abo ta kere ku no, nan ta tur kos. Felis mainta, danki pa kompañá mi. Danki Xiomara pa risibí nos awe mainta. Awe mainta huntu ku mi kolega Stacy nos a bin papia tokante e topiko di sharenting. Dus kaminda ku tur aña ora aña eskolar nobo kuminsá nos ta purba duna mayornan tips, dus kon pa navegá por ehèmpel e mundu di social media. Mirando ku nos ta un komunidat na Aruba nos ta gusta share kada logro, kada kada novedat. Dus por ehèmpel bai bai skol ta un tema hopi nan ta bisa e promé riba Facebook e promé dia aña eskolar bo ta haña yen potrèt di tur mucha ku nan logo ku mayornan ku ta hopi orguyoso di nan yu. Pero tambe nos ta nos tin ku para ketu un ratu pa pensa tambe ku hopi biaha nos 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 ta asina orguyoso ku nos no ta tene kuenta por ehèmpel ku esei tambe por tin efekto riba nos yunan. Den ki sentido? Mane Xiomara sa nos ta bin ta hasiendo e trabou di prevenshon di abuso di mucha ya kaba pa mas ku 30 aña i e topiko di abuso ta keda e ta keda evolve. Dus nunka e ta keda stabil, nunka e ta algo ku ta keda, por ehèmpel nos konosé e parti di abuso seksual, abuso emoshonal, etcetera. Semper nos ta bisa hende ta kometé abuso, pero mirando teknologia tambe ta avansá, dus esei ke men tambe ku e temátika di abuso tambe ta avansando den e mundu di teknologia. Dus kiko nos ke men ku esei ta mayoria biaha ora mayornan post potrèt, Inosentemente un hende ku por ehèmpel no tin un bon intenshon por tuma e potrèt aki i kombertié por ehèmpel den un potrèt pornográfiko. Dus asina el a para bira i awoki tin un nòmber nobo p'e, e yama deepfake. Dus ku eigenlijk e potrèt ta asina realístiko ku mayornan mes no lo por kere ku manera hey, pero pakiko esei ta pasando? Pero teknologia ta hasi tambe ku por ehèmpel ku manera por ehèmpel nan por hasi situashonnan ta mustra realidat. Dus p'esei nos ta bisa mayornan hopi bia pa tene kuenta ku kiko bo ta share, por ehèmpel potretnan den bikini, muchanan bo sa, dus no ku muchu paña, logo, unda nan ta keda, dus pa evitá ku por ehèmpel nan potret por sirkulá, por ehèmpel den e man robes. Dus esaki no ta pa instigá miedu na e mayornan, pero e ta mas bien pa ta mas konsiente ki tipo di potret bo lo kier di bo yu riba social media. Dus hopi bia nos ta bisa hende no ta tene na kuenta ku Por ehèmpel, social media por ta un digital footprint, no? Dus e por e por marka bo historia masha fásil mes, mirando vooral ku na Aruba nos ta un komunidat chikito, dus una bes bo a bisa e e potrèt ei sali i bo no tin kontrol riba dje, mirando ku nos ta un komunidat, nos ta gusta sondia ken ta ken, inisial di ken, yu di fulano i tal, i ata nos ta den un konsekuensia, por ehèmpel, un potrèt ku a wòrdu krea dor di AI, dor di un persona ku tin mal intenshon. Dus esei tambe nos ta bisa mayornan pa semper, por ehèmpel, puntra e mucha tambe ki tipo di potrèt e kier pa e post. Dus nos tin ku respetá muchanan nan opinion, mirando ku tòg hopi bia nos ta pensa abuso, e prevenshon di abuso ta kuminsá na gewoon simpelmente bisa e mucha si e bisa e mucha nò. Pero eigenlijk e ta kuminsá na puntra e mucha su mesun outonomia, kiko e mes ta pensa, kiko, bo ke mi post e potrèt aki si òf no, òf kuminsá na puntra e mucha, mi mag di saka bo potrèt? No ta tur mucha ta gusta saka potrèt, dus i respetá esei, nos ta komprondé ku mayornan, mi mes ta mama, dus nos nos ambos ta mama kinan i Xiomara tambe, dus di tantu excitement nos ta mene ok esaki ta un potrèt mi ke share ku mi famia, dus hendenan riba social media, pero tene kuenta na kiko bo yu tambe kier. Dus kada biaha nos bisa, oh no, pero ta djis un potret, mi ta post e, bo ya kaba bo ta limita e mucha di bisa no. Dus e ora ei ya kaba bo ta siña e mucha, ok, e no tin e, su palabra no tin e poder pa bisa no. I e mester por, e mester por tin derecho di bisa algu. Mi sa skucha bo yu. Ami nunka mi yu no a gusta i mi mester a respet'é i ora mi pon'é mi tin ku mustr'é. Pasobra no ta tur ora e ta gusta. Ultimo el a hasta approach mi bisa mi pa pone un algo, pero cu su consentimiento. Ke mi nos tin cu siña respeta nan tambe. Ah, pero no, e ta un potret cute, pero si e mucha no kier, e no kier. Correcto. Asina mester ta. Y bayendo un tiki mas leu pa cu e parti di comparti potretnan online, recien como organisacion semper ta importante pa nos sigui busca informacion di kico ta e desaroyonan pafo. Dus kiko nos hóbennan ta bezig kuné awendia pa ku social media online. Sorry. I nos a bin haña informashon ku tin vários chatbots ku hóbennan ta usando pa papia kuné, pa nan entertain nan mes. E ta bira un sorto di amigo pa nan. Dus den sentido awendia nos tin ChatGPT ku ta algu ku ta hopi popular, hopi hende ta us'é. Pero tin otro sorto di AI-nan tambe eifó ku hóbennan ta bisa ta papia kuné komo amigo. Pero en realidat ta ku e por bai hopi mas ver ku esaki den sentido ku e por yega na ku e hóben ta konsiderá ku e AI ta bira su pareha, su chick, su guy. Anto tin chatbotsnan eifó ku tin e opshon ku bo por upload potretnan di bo mes komo hóben, por ehèmpel. Anto e por kai den databasenan ku no ta sigur eifó. I realistikamente esaki ta krea e oportunidat pa hóbennan ta haña un sentimento fake. di kon un relashon ta supos di ta, pasobra AI eigenlijk ta diseñá pa eigenlijk sigui kon bo kier pa e kontestá bo. Dus e ta laga bo sinti si bo ta korekto, por ehèmpel. Anto ora e yega por ehèmpel den su binti, bintisinku aña ku e ta eigenlijk den un relashon ku un persona real, anto e no ta kustumbrá di kon kos ta realmente. Dus e no por bai om ku por ehèmpel konflikto, e no por bai om ku por ehèmpel algu ku nan ta disagree kuné, por ehèmpel ok nos ta bai kumpra un kas, no mi no ta kla pa esei, mi ta bai chèk online wak kiko mi ta supos di hasi por ehèmpel. Dus en bes di deal ku kosnan realmente ku ta pasando den mundu, enfrentá Kosnan di sosiedat, nan ta bai stret na e AI aki anto buska informashon i esaki nos kier trese konsientisashon pa kuné pasobra e ta algu alarmante en bo por pensa e por bai hopi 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 leu den kasonan di saka potret sunu pa manda AI anto esaki ta bai bek na loke Micheline a papia awor di dje ku E por bai fe man hopi lihé. Y esakinan ta e problemanan cu ta going on na Aruba y nos mester tin hopi pero hopi atencion p'e cos aki. Pasobra no ora e bai fe man, un rato pasa mi a bisa nos tin cu traha preventivo y no ora baca hoga. Anto si abo como mayor no sa ke coki ta tumando lugar, ta ora pa bo pone bo mes na altura e peligernan cu tin rond di dje. Y despues cu bo yu no por deal cu situacionnan real Pasobra e ta bibando den un mundu fiktisio. Anto esei tampoko no ta bon, pasobra despues ta problema so e ta trese kuné. I e problemanan aki, kier òf no abo komo mayor bo tin ku bai biba kuné, bo tin ku enfrentá bo mes ku e problemanan aki. Kende ta bon pa sinta kombersá ku bo yu for di tempran, splik'é diferensia den e realidat i no realidat. AI ta eksistí i e lo bai keda eksistí, esei ta e future, pero nos komo mayornan tin ku hasi nos deber tambe Di informa nan cu e coki ta leuk en alles, pero e no ta realidad. Sí, corecto. E ta e ta bay asina leu cu tin biaha djis di involucra bo mes diariamente den bo yu su combersacion, puntra con bay cu bo dia of wak kico e ta engage cune online, kico ta su preguntanan cu e tin, dus cu e no tin cu bay acudi di biaha na un inteligencia artificial, pero ta algo cu bo mes por contesta. Dus y e ta e ta cuminsa tambe na Tópikonan inkómodo, no? Dus hopi bia nos ta papia di abuso, pero e abuso no mester ta ekstremo. Dus nos por kuminsá tambe na papia di edukashonnan seksual, bo sa, dus kiko ta bo parti íntimo, hende no mag ta mishi kuné, bo reglanan di seguridat, ken ta bo personanan di konfiansa. Dus no ta kosnan ku e tin ku keda kuné, kana kuné den su kabes i bai puntra AI si esei ta siendo korekto. Dus e ta mas bien pa protehá bo yu I tambe laga e sa ku hey esaki ta e realidat, dus esaki ta unda nos ta biba i esakinan ta e e toolsnan ku bo tin pa protehá bo mes. Pero no solamente pa protehá su mes kontra abuso por ehèmpel den e mundu real, pero tambe ku por ehèmpel e por evitá ku e mucha ta bai akudí por ehèmpel na un AI anto krea un un tipo di intimidat ku e AI puntrando e preguntanan eigenlijk ku e mayor ta supos di kontestá nan desde chikitu. Dus e ta kuminsá tambe komo mayor nos tin biaha nos ta bisa ok nos no ta bai rabia pero ora e mucha bin ku un topiko inkomodo nos nos tin ku kontrolá nos emoshonnan tambe no dus ni maske e no ta kumbiní nos pero e ta mustra e mucha ku ok mi mi mayornan t'ei nan ta willing pa skucha mi ni maske e tin biaha e topiko no ta no ta algo ku nos mes ta pensa ku nos lo kontestá mirando ku mayoria di nos no a bin den un background Por ehèmpel, mayornan ta splika nos, por ehèmpel, kiko ta edukashon seksual, kon pa protehá bo mes, na unda pa akudí. Dus apenas nos ta kuminsando ku e parti einan i esei ke men tambe traha riba bo mes komo mayor. Dus kiko kiko ta bo balornan ku bo ta para p'e i kiko bo lo ke bo yu eigenlik tin komo balor i prinsipionan. Dus e ta kuminsá eigenlik na na abo komo persona. I hopi biaha nos ta bisa Nos ta yama nan trauma, por ehèmpel, di, di, por ehèmpel, si bo no ta tin un infansia bon ku bo mayornan, pero kuminsá na traha na bo mes. E ta bèrdat, nos ta, nos tin ku rekonosé ku trauma ta impaktá tur hende, pero e ta keda na abo ku, por ehèmpel, por traha riba bo trauma pa asina bo por duna bo yu e mihó toolsnan pa navegá riba e, den e sosiedat. Juist. Rápidamente, Unda nan por kontakt bosonan pa boso guia nan den informashon kinan pa nan haya mas informashon kisas tin mayornan ta pasando dor esaki kaba pa bosonan por yuda nan den e proseso kinan. Ok, nos ta actief hopi riba social media, nos tin Facebook, nos tin Instagram, nos tin WhatsApp, nos por nan por hasta contact nos via LinkedIn, nos number di telefon si Micheline lo por yuda mi cu esey. Si, ta 582 44 33, esey ta e harde lijn y pa e celular ta 564 02 70. Pero kico nan di cu type riba Facebook pa haya boso nan? FRM, FRM, Fundacion Respetami. That's it, anto Si. E nan tambe nan por inbox boso. Si, sigur cu si. Mi ke gradici boso pa bini pa papia di un tema asina importante y cu ta going on y cu hopi mayor kisas no sa mes cu esaki ta pasando. Boy di nan da cu nan yu. Pone atencion, pone un poco mas atencion na bo yu, shano. Ta un rato nan ta chikito, ta un rato nan ta hoben. Despues ya nan ta bira adulto caba. Ya e ora Nan no mester abo mas papia ku nan, shonnan. Pero awoki mas ku nunka abo tin ku papia ku nan i no e inteligensia artifisial, no e amigonan riba kaya, no esnan ku no tin e miho konseho pa nan. Pone mas atenshon, foral riba e parti soshal awor aki i foral atraves di inteligensia artifisial ku nos ta bisando bo, e ta kosnan ku ta pasando. No ta koe loko, shonnan, no ta koe ku bo ta wak den pelikula òf ku ta pasa na Merka òf na Europa, na Aruba tambe e ta pasa. Pone hopi atenshon na bo yu. Nos ta bai pa Rosetta, nos kolega aki rato nos tin mas pa bo. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hearty Fitness Coaching, situa aki na na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ke papia un rato over di e importancia pa nos move curpa. Mi ke papia con sef over di esey, pasobra hopi biaha mi ta scucha hopi hende ta bisa, ay no, mi no ke move pasobra e movemento den nan perspective Ta ku nan tin ku bai un gym òf nan tin ku bai kore pafó òf nan tin ku bai no matter what hasi un un ehersisio ku ta pone ku bo tin ku hasi hopi hopi esfuerso. No. Loke mi ke mende ku movement anto dikon movement ta importante pasobra e ta hasi uno pa bo haña energia e ta saka e energia ku bo no ke pasobra hopi bia bo ta sinti bo kansa Esei no ke mende ku outomátikamente mi tin ku bai drumi, anto that's it. No. Tin ora e kansansio ei mes ke mende ku bo tin ku lòs e kurpa, baila, move. Anto ku moveshon nos por papia di diferente otro maneranan ku bo por apliká. Un manera masha leuk mes ta baile, right? Bo ta pone muzik, anto bo ta baila. Anto ya kaba den e flow di movishon, di movishon, esei mes ta yuda i bo no ta imaginá bo ki ta pasa paden di bo kurpa. Dus pa ami ta sumamente importante vooral, mi ta bisa eigenlijk ku tur edat, no? Pero importantísimo, asina ku bo ta subi kuarenta bai ariba, ta importante pa bo keda move, move e kurpa, move e mannan, move e pia, ok? Dus p'esei mi ke mustra boso algun movementsnan ku bo por hasi anytime, anywhere. Anto kere mi no laga nan wak bo pa loko, pasobra esun ku no ta hasié ta e te loko. Asina mi ta pensa, ya? Ta konfiansa, konfiansa den bo mes, abo sa pa ken bo ta hasié, pa bo mes, right? Pasobra si bo hasié p'e otro, no, ta hasié pa bo. Pa bo pa aki rato, ora edat sigui subi i e kurpa tambe ta age, Ku bo por hasi mas kos. Pasobra nos kier subi di edat pero vital, right? Ku nos por kana, nos por hasi nos kosnan i keda den movishon ta esensial, ok? Entonces ki nos por hasi ta bo ta bai ku bo mannan na banda i laga e bai. Tur dia ora bo lanta bo no mester hasi muchu kos, pone bo muzik i laga e mannan bai na banda, laga e bai, laga e bai. I esaki bo por aplik'é tambe. Kada dos ora, bo sa bo a sinta largu, vooral si bo ta na kas, bo sa e dianan ki ta kalor, no? Mi sa. Pero eri asina mes, bo ta na kas, bo ta sinta un rato, lanta, òf riba bo stul mes bo ta move. Wak ki mi ta hasiendo? Nada partikular, right? Nos ta move kurpa, side to side, hopi bon. Awor bo ta bai ku bo man na banda and reach. Bai kuatro, tres, dos y uno. Otro banda. Cuatro, tres, dos y uno. Atrobe. 4, 3, 2 y 1 atrobe switch. 4, 3, 2 y 1. Tur dos man ariba. Hopi bon. Reach up. Anto bo ta bai abou. Kuminsá ku e man pegá ku bo kurpa. Bai abou, bai abou. Por ta bo ta yega na bo rudia. Kinan tambe ta oké. Pero si bo por bai mas, bo ta bai un tiki mas abou. Lomba ta keda règt, pechu ariba, and inhale. Hala rosea. I bin bèk atrobe pegá ku bo kurpa. E mannan up. Very good. Awor e brasanan full ariba. Hopi bon. Full ariba. Lòs, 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 lòs. Movement, movement. Eso. Very good. Yes. Laga e mannan bai, laga e mannan bai. Ey, bo ta sinti bo dushi toch? Bo a kon un poko, algun sekondo, algun minuut, ya kaba bo ta sinti bo ku mas animo. Esaki ta kosnan ku bo por aplika gewoon na bo kas, sinta na trabou, ora bo ta un kaminda ta wardando largu, ora bon, nos kurpa no ta traha pa keda sinta, pa keda para so, no, e ta traha pa move. Djis wak bo yu òf bo nieto, wak kiko nan ta hasi henter ora. Den movishon, right? Dus nos tambe, e no e no ta suppose di stop, nos tin ku sigui hasié. Ok? Sigui move, sigui hasi esaki pa bo mes, pa un mihor kalidat di bida. Yes? Danki pa sintonisa mi un bia mas i nos ta topa otro next time. Ora follow mi riba Instagram i Facebook. Te otro bia! Danki Rosetna pa e informacion di awe djaluna. Nos ta lanta dushi cu un tiki gymnastiek semper ta bon. Hunto cu mi ta mi turno pa nos combersa awe meinta cu juffrouw Miriam Dabian. Con bay Miriam? Bon dia. Hopi tempo sin wak bo. Si, einan mi t'ei ainda si. E t'ei? Hopi bon. Bon activo. Hopi bon. Miriam ta akinan en den e ta bay papia cu nos over di algo virtual. Awendia tur cos ta birando digital. Ta yega momento cu nos ta bay dinner digital. Tur cos ta pasando awendia digitalmente y p'esey ta bay tin un oportunidad pa bo por busca e trabao cu bo ta buscando y bo por haci esaki virtualmente conversando. No, ta laga Miriam mes splica nos. E ta bini di parti di Aruba Food and Beverage Association y pa nos ta un placer di haci esaki cu bo. Masha danki pa e oportunidad. En berdad nos ta bay tin un job fair, di cuatro job fair cu Aruba Food and Beverage ta ta organisa, pero e bia aki nos kere hacié diferente, nos kere hacié virtual pa yuda tur e personanan cu ta buscando trabou y esunnan cu tin e trabou pa nan uni den un plataforma. E plataforma ta masha fácil, ta just bo ta drenta na jobfairaruba dot com. Manera ku mi a splika bo awor enanan, e bo mester imagin'é ku e ta un mundo unda ku tin un tin un feria tumando lugá, ta bai tin stands, ta bai tin persona atendiendo ku ta avatar mi ta yama nan, pero detras di tur e figuranan aki tin un hende su tras. Es desir, Si abo komo persona ta buskando trabou, ta drenta di den e plataforma jobfairaruba dot com, bo ta drenta, bo ta skohe e bo bo digamos e e empresa ku bo kier, pasobra ta tin mas di binti stands. Pa pa mi pa mi splika un poko mihó, e tin dos tipo di sekshon, un ta sekshon ku ta oportunidat di trabou i un sekshon ku ta bai inspirá bo. E sekshon ei ta Universidat di Aruba, EPI, EPB, instansianan ku por yuda bo logra un meta, logra bo ophetivo di hasi un karera. Anto p'esei nos a bin invitá nan tambe pa nan por inspirá i yuda e personanan ku ku ainda ta duda kiko nan ta bai studia, kua karera nan por tuma, i nan ta e oportunidat. Tambe pa personanan yòn òf personanan ku ku ta na kas ku bisa konchale mi ke bai studia tòg algu, tin algun institushonnan ku nan ku nan por bai hasi saka nan promé promé diploma i ademas trahando. Por ehèmpel oa OABA ku ta un organisashon super bon i einan nan ta bai tin hopi informashon pa e personanan aki. Bueno, e par sekshon ku ta ku ta esun ku ta mas ku ta yuda nos pa haya e trabou ta e sekshon di oportunidat di trabou. I nan ta bai tin mas di binti stands unda ku kada stand ta un empresa. Anto einan bo por drenta, bo ta scoge wak ta cual ta esun empresanan cu bo ke bay bishita. Bo ta drenta den uno, bo ta wak einanan tur e job opportunities den banners cu ta bay tini. Por ehempel, bo tin un banner di di chef, otro banner di di marketing of otro di parti tecnico. Anto abo ta scoge cual bo ta bay bo ta bay bo kier haya un entrevista para riba uno, click riba dje I bo ta bai haya un oportunidat pa introdusi bo nòmber i bo email i bo ta buska kua trabou bo kier. I e persona ei ku ta su tras, tras di e avatar, ta kontestá bo, e ta bisa bo, ok, mi ta duna aseptá e sita. Ke men bo ta keda gehook. Tur esaki ta Online. Ta live. Live, live. E persona ta bai haya un sita i e ta bai haya un Google Meet link I esei e ta, si e skohe dia 24 ku ta e feria dies or di mainta, dies or di mainta e tin ku bai live pa e meet kara a kara ku e persona ku el a kere ku ta un popchi einan den òf avatar den e feria. Ok, ke men e ora durante e feria nan ta kis e trabou, nan ta kis e ora, nan ta kis E fecha. e fecha ku tur kos, anto momento ku bo haña e sita lo bo ta kara a kara òf esei tambe ta virtual via Zoom, via No, kalke e ta un de riba kosnan Google digital? Meet, riba E ta Google un Zoom Meet, meeting, aha, por riba un ehèmpel. Zoom meeting. Pero bo ta papia e ora ei ku un Ku e persona, e pasobra e ta persona un mester. job interview. Hopi Ora bon. ku bo drenta den e plataforma bo lo mester registrá. I e ta e ta pidi algun bo nòmber, bo email, si bo ta di Aruba, ki nashonalidat bo tin, bo mester di permiso, bo ta tin un permiso, bo tin un trabou aktualmente, kual e ta, pa haya un sierto informashon ku ta guia e persona ku ta haya bo CV. E ta bira bo CV praktikamente. Si bo ta un vender, bo no tin nodi hasi eseinan, pero si bo no ta, bo ta buskando realmente un trabou, bo ta hasi esei. No tin mester, si bo no ta buskando un trabou, si bo kier haya informashon edukativo, bo por drenta sin duna bo tur bo informashon, pero bo ta drenta den sènt di edukashon. I e feria mes ta dia 24, 25 i 26. 24 i 25 ta ègt pa personanan ku ta pidiendo un sita. Sita pa e job opportunities, bo por pidi e momento ei tambe un sita pa e next day, digamos. Pero dia 26 ta personanan ku no alkansá hasi un sita, nan por hasiel. Anto ora nan ta drenta wak si tin algun oportunidat di trabou ainda, anto por kombersá ku e persona tambe live. E of e por manda un mensahe, e por manda un email, e bo ta haya informashon. Den e stands tambe tin posibilidat bo ta bai download mas informashon, datosnan importante di e kompania ku e persona despues e por tambe kontaktá e kompanianan aki. Hopi interesante esaki. Nos ta mira kon e teknologia ta avansando i bo no mester ta ei presente na e lugá. Kiko en prinsipio abo, si mi ta bai solisitá pa algu, kiko mi mester perkurá pa mi tin na man? Komo tip, Ora bo yena e bo profil yene ku e informashon korekto, bo email mester ta korekto i e dia di entrevista lo mi ke duna un tep ta bon presentá, no mester ta un shimi di gala pero bo por tin un paña ku ta eksakto, bon ku bai bon peñá, bo sa ègt nètjes i semper den un entrevista ta bo mes. Papia pa bo mes, manera ku bo ta, pasobra abo mes ta bende bo mes mihó, tòg? Anto esei ta mas importante pa un entrevista. I e feria aki por mustra tan tékniko ku por ta ta difísil pa hendenan ku no ta no ta mucho into it, pero p'esei nos a pensa riba nan, anto nos tin un evento dia dies di sèptèmber, djarason awo, na La Cabana di dies or di mainta te sinku or di atardi. Unda ku e personanan aki por bin einan, nos ta guia nan, yuda nan pidi e sita i asina nan por nabegá den e plataforma. Oh, así ta Di hopi di bon. dies or pa sinku or nos ta bai ta un grupo einan pa yuda nan. Di nuebe or pa dies or, eigenlijk ta e gran opening. Einan si ta bai ta, no ta bai, nos ta bai ta live riba 24 ora, unda ku Minister Dowers i Kathleen Paskel ta bin ofresé informá E personanan di Aruba tur e cambionan laboral y cu tin cu permisologia etc. Pasobra loke nos kier a brinda Aruba ta un plataforma specialisa y dirigi pa e Arubianonan y esnan cu ta biba na Aruba. Ok, esey tabata mi bira mi siguiente pregunta pasobra ora bo ta online otro banda di mundo tambe por solicita Nos a pens'é, pero eigenlijk nos ki. E ta dedica completo, exclusivamente pa. Pa Aruba. Nos no a promove nada pafó. Nos ta promove solamente na Aruba, so nos kier tuma e hendenan cu ta na Aruba, cu ya conoce nos filosofia, cu kier aporta den nos economia, nos kier duna nan un oportunidad pa pa contacta e empresanan riba un solo plataforma. Nan no debe perde nan tempo bay den diferente emails of diferente scenario pa busca un trabou. Eynan nan ta haya diferente den un solo den un solo lugar. Ta bay ta di nos tin vendorsnan cu ta hotels cu ta nan tambe tin restaurant y bar y restaurant y barsnan cu tin na Aruba cu ta nos miembronan di Aruba Food and Beverage Association. Tremendo esaki ta pa nos conclui e idea aki con dicon a bin asina aki pasobra den pasado ta tin hopi job fair cu a bay cu hende ta bay personal. Un resumiendo asina aki dicon awo digital? Digital. Nos a haci pa tres aña prome bo por bisa na Renaissance offline cu feria, costo envolvi ta halto. Actualmente hopi nos compañeronan tin falta di personal, anto pa bay saca nan personal bay bay na e feria ta ta costa, bay bay prepara e feria, e dia di e feria y dia di recoge. Ke men e ta como casi tres dia tambe pafo di e oficina, mientras cu awoki nan si nan haya nan cita, nan sa cu nan tin tal ora nan solamente ocupa, e ora nan ta atende nan citanan. Y e ta bay ta, bo por bisa e personanan cu ta interesa realmente di e trabou lo registra y lo solicita un cita. Entonces esey ta lo mas importante y nos por haci tres dia. Antes ta un solo dia, awor nos ta duna un oportunidad mas largo pa esnan cu no tin tempo, digamos dia 24 y dia 25 si, of dia 26. E ta dia 24, 25 y 26 di dies ora di mainta te cinco ora di atardi. Tin algo tambe importante cu mi no a menciona cu dia dia 24 y 25 tin un un conferencia mainta, osea di nuebe or pa dies or, na prome prome dia 24 nos tin Minister Cicilia y Ronella Cruz di ata lo papia riba e e talentonan cu di cu tin na Aruba pa cu mester cuminsa den un carera. Nos tin tambe dia 25 nos tin un panel di di HR cu bay papia over di do's and don'ts den un entrevista y con ta maneha e generacion nobo o e talento nobo actualmente. Hopi bon. Tremendo. Nancy, hopi exito cu esaki. Ta bal la pena cu nos por haya mas informacion. Nos por tin un link cu nos por wak mas informacion? Jobfairaruba dot com y nan ta solamente awo ki nan ta pa pre-registra. E personanan cu pre-registra tambe djaranson dia dies nos lo tin un premionan masha bunita, masha sabroso pa esnan cu ta participa y ta kere den nos organisacion y of nos nos feria y dia dies pa dies ora di mainta e ta bay live. Y ora si bo por drenta solicita bo cita ta jobfairaruba dot com. Jobfairaruba dot com. Ta pendiente di dje y bo ta buscando trabou, bo tin un otro oportunidad pa bo haci esaki. Miriam, masha masha danki. No, masha danki pa pa comparti oportunidad. esaki, sigur. Y otro Subi bia riba nos ta dje bay y haci cu e cabeta pasobra e tabata Sigur. leuk. Hopi bon. Nos ta bay den un break cortico, nos siguiente invitado ta bin conta nos un poco over di con bo ta skirbi poesia, poema. Bo sa, bo tin habilidad pa esey? Bo ta bay tende mas ora nos ta bek. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Y nos ta back pa continua cu nos siguiente invitado. Mane como bisa rato pasa, nos siguiente conversacion ta bay bira over di tocante si bo ta gusta scribi poesia, bo ta kier declara poema, cosnan bunita cu bo ta gusta haci y esey tin oportunidad ainda. Tin un curso cu ya ta andando na Atelier 89 y na e momento aki nos tin e profesor cu ta pendiente di esaki. Su nomber ta Arturo De Simone. Arturo! Bon, bon dia, bon dia, danki pa, danki pa e oportunidad. Bon bini den e programa. Contame un tiki prome di bo. Ah, bon, mi nomber ta Arturo De Simone, mi a nace, mi a nace y lanta na Aruba y mi ta escritor, mi ta skirbi casi tur genero literario, poesia, Cosnan mas periodistico of di opinion tambe, ficcion y na varios idioma. Mi a antes tabata mas anglofono, scribiendo na ingles y mi a skirbi mi prome buki henteramente na papiamento. Varios aña pasa y el a wordo publica un aña pasa. E titulo ta Kibocacion entre luz y boca. Ta un buki di poesia skirbi na papiamento. E ta mi ke sa e prome buki skirbi na papiamento ku a haya apoyo di e fondo hulandes, Nederlands Letterenfonds, pasobra e politica na Hulanda a cambia, nan a reconoce e papiamento. Hopi bon, importante esei ta ku nos ta tende esei. Na e momento aki abo tin un curso andando. Si. Tin oportunidad ainda pa esnan cu kier participa? Absolutamente, si. Si, e curso ta yama World Poetry y mi e ta na Atelier 89 di e famoso Elvis Lopez y e ta un curso di poesia y nos ta bay Den profundidad nos ta wak e historia di poesia na na varios pais, na varios continente y varios epoca. E ta manera un crash course, nan ta bisa na ingles, e ta e ta manera un hopi varia, e ta un aventura. Nos ta wak pelicula corto, cortico, sorry, di poesia, nos ta mi ta pone hende declama, e no ta djis academico, e no ta estrictamente intelectual, y mi ta pone hende skirbi, mi ta colma nan, mi ta yena nan cu poesia, mi ta pone nan skirbi. Y tambe nos ta lesa poesia na papiamento tambe, di Aruba, di Corsou, poetanan importante, nos ta lesa poetanan importante di Latinoamerica, di di Asia, di Medio Oriente. Mirando tur e informacion ki mundialmente e. Ta cruza fronteranan grandi. Un poesia por bay. Kico ta e cosnan basico cu nos mester sa? Si nunca m'a skirbi, pero mi ke siña, mi tin interes. Kico ta e cosnan basico cu mi mester tin of mi lo siña di bo pa mi yega na e nivel aki? Bon, bo lo siña scucha bo mes, bo propio ritmo, bo propio bos. Bo lo siña di e relacion importante entre sonido of e ritmo interno di e lenga i e poema. Bo lo siña importancia di simbolonan, di e simbolonan cu ta wordo usa den poesia, imagennan potente. Bo lo siña cu e ta algo accesibel Tambe pa lesa poesia, pa konektá kuné ta algu aksesibel, bo no mester di un PhD òf un nada asina. Bo no mester di un trasfondo universitario pa konektá ku e energia den un poema. E mundo digital awendia, un rato pasá nos a kombersá kon e ta avansando, kon kon fásil konekshonnan ta bira awendia. Kaminda ku skirbimentu na man ta bai un poko, nos ta bira floho pa skirbi, nos ta skirbié di biaha di biaha digitalmente. Bon, ami ta skirbi tur kos na man ku man robes. Boton, ok. Sí. Pero kon e influencia di esaki ta den skirbimento di bo poesia, of di siña hasi esaki korektamente? Kon pa, bo kimen kon pa distansha bo mes di. Sí, si e ta bon pa bo ta skibié, e ta, e ta hasi un diferencia ku mi ta skibié, ku mi ta type of mi ta skibié na man? No necesariamente, no necesariamente. Tin bia Mi ta skibiendo un poema den un email, mi ta manda e email pa mi mes i mi ta pone, tin bia mi ta pone poet, un par di poeta ku mi konosé ku mi sa ku tin bia nan ta reakshoná, mi ta pone nan den e carbon copy pa nan hañ'é tambe. Korekto, korekto. Pero, bon, personalmente mi ta haya ku Tin un relashon entre loke ta íntimo i poesia. E ta kuminsá den, no, den sierto soledat. Anto e skirbi den un diario, den un diario, shornal, ta un parti di e proseso di bira un poeta. Ora ei ta ta mihó pa kuminsá den e formato físiko, den un diario i no direktamente riba Word i no riba telefon. Pero tin poetanan hóben i asta no djei hóben, asta di mi generashon ku ta skirbi riba nan telefon. Mi no ta djei kombensí, pero tin hende ku ta hasié. Tin hende ku ta hasié, ta sigur bo tin ku durf di hasié i kompartí e informashon. Kon nan ta inskribí serka bo pa partisipá? Ah, bon, bo por kontaktá mi, mi ta riba tur e social media, lamentablemente, pero bo no ta téknikamente inskribí serka ami, bo ta inskribí serka atelier. E meneer Elvis Lopez e tin un email, e tin un un numer di telefon. Ja. Bo por bai riba nan Facebook, bo ta haña Atelier 89, bo por bai i nan bo ta haña tur e informashon kon pa inskribí. Meneer su nòmber ta Arturo, Arturo De Simone, ku ta huntu ku nos. Bo tin un poko buki kinan, e tempu ta yega pa nos kombersá. Di cual te ki dia bo curso ta? Te cu 25 di september. Te cu 25 di september. Tin tempo ainda. Si, Hopi bon. Hopi aña caba bo ta haciendo? Si, si, hopi aña. Mi a cuminsa ora mi tabata bay scol ainda. Si, Bay scol. Temponan di skol hopi bia nan ta gusta skibi den nan agenda, skibi poesia. Si. Kon kon nan ku ta pasa. Desimon, masha danki pa kompartí un rato ku nos. Ok, danki. I mi ta spera ku bo kurso lo tin, bo tin, kuantu lugá bo tin na e momento aki? Bon, awor aki nos tin seis alumno, seis partisipante, i nos tin lugá pa mas. Nos ta pasa hopi pret aya den, pero tin lugá pa mas. Tin lugá pa mas. I mi ta spera ku hende ta kòrda ku tur forma di arte ta relashoná. Ta keda. I manera aña ku ta bin, pa aña ku ta bin mi ta kolaborando ku un fundashon lokal, Stichting Brasaola, pa nos trese un direktor di teater di afó pa hasi un obra di Shakespeare na Aruba. Hopi bon. Tur kos ta internet. Danki Arturo pa kombersá un rato ku nos. Danki. Nos ta break i nos ta bèk ku e siguiente invitado. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo kambio di look, pa e korte ei deseá òf e peinado ei ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta ekspertonan pa yuda bo ku kualkier look ku bo ta deseá. Bishita nos na Cero Blanco dieseis K of yama nos na sinku ocho tres, shete tres shete shete. The Heavens Hair Studio Supply. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Y nos ta back en nos ta awor tempo pa Black Tie. Bo tene nomber ya ba cuminsa baila. Hunto cu mi mi tin Sherine. Con ta Sherine? Bon dia Ivantje, danki pa invitacion, bon dia nos oyentenan y audiencianan di nos mainta, ta nos ki sinta atrobe den bo studio. Hopi great. Esaki ta pa e baby mes di mi, pasobra bo a mira mi Esaki ta hopi bo baby, durante, si, esaki ta tanto mi baby actividad mes. cu bo ta formando parti di dje, Pero esaki ta esaki e ta bo baby baby. mes. Konta mi, ki dia ta bai ta, kon kon leu ta ku e karchinan, mi ta kosnan ku ta sold out kaba, kasi sigur, perso Black Tie tin un tin un nòmber na Aruba. Black Tie Dinner and Ball, manera tur hende sa, ta ta eksistí pa 33 aña. Imaginá bo. El a lanta den Aruba Junior Chamber, pero despues Aruba Junior Chamber tur hende sa ku e policy di Junior Chamber International ta pa un training organization, nos no por hasi mas. Un grupo di senador a tuma e over, anto na unda ami ta na kabes, mi ta un senador di Jaycees, hunto ku esun ku a bin kuné ku ta Manny Lopez, Lucia, Jacqueline Murel, anto nos a sigui kuné. E ta e aña aki nos ta kumpli nos di diesdos aña komo bou di Aruba kapa di. Stichting Aruba Black Tie Foundation, pero nos ta celebra nos di djes edicion pasobra dos aña di pandemia nos no ta celebra. Anto e ora kico ta pasa den e caso aki, cu e aña aki nos ta celebra den grandi, nos so, nos a scoge dos instancia cu ta Mary Joan Foundation y Wilhelmina Kankerfonds. Mary Joan Foundation ta pa nos duna nan e mashinnan pa nan traha e peluca y Wilhelmina Kankerfonds pa nos cumpra breast prothese. Dus nos ta hopi contento cu henter pueblo di Aruba cu a contribui un biaha mas na no cu nos. Nos ta sold out for di mei. Tabata tin un par di kachi un dia ta cay afo door di luto, enfermedad. Pero mane ke drenta el a bai pasobra nos tin hende riba lista. Awoki men mi tin un hende riba lista pero mi di kuné pa warda por ta e ta haya mi karchi ante ora pasobra anos mes anos mes ta kumpra nos karchi. Ami no ta bo mes a ta e uniko hende ku ta ku no ku ta ku ta ku ta haya nan ku no ta paga ta esun ku ta traha e anochi ei registra. Ke mi a yama pensa kaba si mi no haya karchi e persona ei ta bai haya di mi. Pero esei ta esei ta e forma korekto. Si e ta e kos di mas bunita ku tin. No paso mi ta organis'é anto ami ta no. No ami ta paga mi karchi pa mi por sinti e anochi. Klaro. Pero si tin no tin mi ta duna nan di mi anto ora ami ta bai. Hopi bon. Ken ta bo bandanan e aña aki? E fiesta kuminsá shetor pa dos ora i mei. Nos ta bai ku nan ta kuminsá bou di un background music di Metropolis. E ta hendenan ta kome, bo mester gala. Anto despues ocho ora i mei nos prome banda ta kuminsá ku ta Musical Time. Despues nos ta sigui ku Robert Jandor, solo banda show. Nos ta sigui ku Su Ona di Raul Piar i nos ta terminá e aña aki ku Enfusion. Enfusion. Anto meimei di kada banda nos tin e e Metropolis. Metropolis. Aha. Kasi ta un banda tambe bo ta skucha. Sí, Metropolis ta pone mehor hopi hende ariba un pista ku kalke banda. I hera tin ora mas hende ku kalke banda. Mi ta respetá Randy hopi bon mes i esunnan sa pa mi e ta un di e mihó DJ pa mi na Aruba. Anto asina ta ku nos ta sold out, nos ta kontento ku nos por bisa i e úniko mi ta kiden nan pa mi bisa pueblo un biaha mas masha danki pa kontribuí ku Aruba Black Tie Foundation, pa kontribuí ku Sharin, pa kontribuí ku nos komishon, anto ku nos karchi ta sali Na januari, reserva di bo pa bo no keda afó, esun ka keda afó, pasobra manera ke sali e ta bai. Anto nos tin taxi dancer tambe pa e damanan ku no tin pareha, pero mi ke splika e damanan otro ku tin pareha pa please no rabia ku mi, hopi bianan ta bisa e e taxi dancernan ta balia ku e mesun damanan, pero no ta esei, e problema ta Ku e e e taxi dancer bin pa bo no sinta henter anochi pa bo baila sikiera un kantika. Anto mi ta konsehá e hendenan ku ke baila henter anochi, Buska un bin pareha. ku un persona bo baila henter anochi. Exactamente. Sharin. Danki un bia mas. Hopi hopi danki y pabien un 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 proyecto asina bunita y naturalmente e meta su tras ta importante. Cada un ka bin a fiesta ta pa e fondo bo placa ta bay inverti bek den un organisashon ku tin mester di dje. Manera nos por a tende, e aña aki ta na Mary Joan Foundation i Wilhelmina Kankerfonds i kada un ta haña nan fair share. I otro aña e ta dia diesdos di sèptèmber binti bintiseis. Ku Dios su poder. Ku Dios su poder. Masha masha danki. Despues di e pausa nos ta bin nos ultimo invitadonan Pau e Meinda. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. I den e parti final di otro edishon di nos Mainta Biahi ta toka tema na Funari, kaminda nan tin nan aktividat tambe, un bunita aktividat por sierto, kaminda nan tambe ta hasi esaki ku amor na nan klientenan i tambe nan ta haña e fondonan nesesario pa sigui yuda no esnan ku tin un problema ku visual. Visual to? Físiko. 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 Hopi bon. Funari ta kinan, hunto ku mi mi tin JD Loefstok. Kon bai JD? Welkom. I tambe nos amiga Brenda ku no ta falta. Danki. Bon dia, bon dia Ivan, kon a bai? Bon dia tur hende. Awe nos a bin eigenlijk pa splika boso un tiki di nos kampaña mas nobo ku nos tin. Prome ku nos kuminsá si mi ke. Nos a tende ku tin un strea ta kai fe shelu un kaminda. Si, si, si. Hopi strea tin ei riba nan ku nos ke laga nan bria awor aki, no? Prome ku nos kuminsá ku esei mi ke splika un tiki kiko Funari ta. Funari ta un fundashon pa personanan ku limitashon físiko, unda ku nos ta organisá diferente aktividat pa nan. Nos tin e parti di kushina, nos tin nos obra di man, ehersisio, e parti músika ku tambe nos ta hopi aktif awor aki ku nele. I e edishon mas nobo ta nos greenhouse tambe ta un aktividat ku nan ta hasi. Pero tambe nos tin aktividatnan pafó. Nos tin, nos ta sali ku nos klientenan, nos tin nos charlanan. Dus tin diferente kos ku nos ta hasi ku nan, depende di e dia kiko tin planeá pa nos klientenan. E doelgroep eigenlijk ta di diesseis pa 65 aña i nos no ta hende bieu, no, nos ta, nos ta yòn, no? Nos konosé palabra ei, nos konosé palabra ei. Nos no ta zestig plussers, nos grupo ta di diesseis pa 65. Ku personanan di limitashon físiko. Dus mi ta pasa palabra un rato na Brenda ku lo konta un tiki mas di nos proyekto di Strea. Sí, Brenda. Aha, bon dia i un biaha mas ata nos ki pa nos trese e e e aktividat di e aña aki ku nos a bin ku algo nobo, algo speshal, algo úniko ku nos ta invitá e pueblo di Aruba komo un donashon, lugá, bo sa, no, nos no ta bende rifa, nos no ta bende strea, bèrdat nos a bin ku un aktividat na unda nos a bin ku un kampaña di kolga un strea di speransa na Funari. E idea ta ku mas strea bo kolga, mas kla bo ta mira e símbolo di Funari. Asina ei nos ta, i i i e streanan ku nos tin na Funari, nos tin strea pa tur kartera. Nos a bisa esei fei kunsamentu. Nos tin strea, bo por duna un donashon di bintisingu florin, un donashon di sinkuenta, 75 florin, un donashon di shen òf donashon di doshen i personanan ku por duna mas, mas ku doshen tambe ta wèlkòm. E idea ta pa nos yega alkansá. Sí Funari tin supsidi, pero e supsidi no ta alkansá awendia mas. I p'e motibu ei nos ta organisá e aña aki Colga un strea di speransa pa nos sigui duna pa e continuacion di e servicio di Funari cu ta algo hopi esencial. Nos tin motibo, ma tin momento cu mi ta kere cu nos tin cu para keto. Personanan cu limitacion e por toch nos tur. Awe bo ta wak mi bon bon riba mi pia, pero bo no sa kico ta di mi mañan. Y Ivan, mi tin cu bisa, Tin un fenomeno awor aki na actualmente na Aruba, mi no sa kico ta pasando, relativamente hopi yong hobennan ta hayando stroke. E mi ta hayando grupo di personanan 50, 49, te ora bo cuminsa biba cu ta hayando stroke. Y nos mester para keto eynan. Exactamente. Nos, por cierto, nos ta, nos ta pendiente, nos ta ya caba trahando riba dje, nos tin e Fundacion di Corazon, nos ta trahando riba un programa special caminda lo bini hopi dilanti e informacion aki cu bo ta papiando di dje. Y no lubida, no subestima e calor cu nos ta den n'e momento aki, cu bo tin cu tene cuenta cune, con bo ta come, con bo ta maneha bo salud. Tur e cone ta hopi, manera cu Brenda ta bisa, berdad, e edad, edad ta bahando. Tempo bo ta bisa, si, hende haña stroke ta hendenan grandi. No, esey no ta balido mas. Hendenan hopi yong y tin di nan ta want'é y tin di nan ta bay. Yes. Y bo bida ta cambia completamente. Algo mas cu Aruba tin cu cuminsa prepara p'e, nos transporte. Funari, danki Dios, nos tin transporte pa personanan cu limitacion. E persona cu limitacion, hopi biaha ora nan wak e gruponan, ta bisa, e grupo ta chikito. Mi ta para keto, si e grupo ta chikito nos mester ta esun miho cuida. Pero nos no ta un grupo chikito, e persona no ta sali. E no ta sali pa nos wak. Y mi por djis menciona, por ehempel, ayera nos tabata den un parada, por ta bo ta wak solamente ocho ta core. Bo por magina bo cu dos bus, un bus mester a bay completamente, en cierto momento nos a yene cu tur e scooternan pa bo participa, pa bo laga sa cu bo tey. Pa bo laga sa, paso nos mester ta continuamente den movecion. Recientemente ta tin algo na Hooiberg. Bosan ta forma parti di dje? Hopi bunito. Un pabien na e organisacion cu a haci esaki a duna esnan cu limitacion oportunidad di yega te na e top di Hooiberg. Top di Cero di Hooiberg. Tremendo. Pabien cu e organisacion. Si, si, si. Esey, pero nos hunto nos ta, manera nos bisa, hunto nos ta logra tur cos. Aruba tin cu para keto. I no, un di e promé kosnan ku nos tin ku bin kuné ta transporte pa personanan ku limitashon. Pasobra si mi por kana, mi por bai fásil. Ke men, p'esei mi ta invitá e pueblo di Aruba ha bin kolga un strea di speransa na Funari pa nos sigui El a ku e kuminsá kaba? konte. Sigur no, nos a start dia promé di sèptèmber. Dia promé di sèptèmber mi persona ta e persona ku a kolga e promé strea di speransa na Funari. By the way, na mi pone aserka nos tin dos size di strea. Bo tin un size di ocho sèntimeter, bo tin un di dies sèntimeter. Pero ora ku por ehèmpel si ami duna dos shen, en ke men ku mi a kolga e strea grandi? Esei ta bon. No tin distincion. Hopi danki Brenda pa esaki. Bo ke haña mas informacion libremente riba Facebook di Funari. Bo ta haña tur e informacion y haci bo aporte. Bay colga un strea. Ki dia mi tin cu bin? Ivan ta bira e persona cu lo bin colga strea. Ivan tin cu bisa mi e dia cu Ivan por. Masha di A bo. nos Nos ta por traha riba anytime. dje. Masha masha danki y hunto nos ta bay dispidi di nos televidentenan. Pa nos ta ta un placer. Den nomber di nos tur, henter e team di di programa, nos ta desea bo un bon siman, cuida curpa y te e siguiente programa. Bye bye. Well, televidente, bon bini na bo programa Sport 30. Awe nos ta bai kuminsá ku un sekshon ku yama Bon Bini na e Club di Sheta Sekondo. Preparando pa Wankel Summer Allen ta bai tin un kareda special, pero solamente pa hendenan cu ta core den un shete seconde. Naturalmente, cuanto auto tin aki na Aruba, nos tin pa bay investiga. Bon bini nan aki den seccion aki, mi ta kere di bira algo hopi interesante. Bon bini Manuel, wa con bay Manuel? Na mi introduce, mi nomber ta Allen Panafleck, bajo mi ta compaña Manuel como su cameraman, pero tambe mi ta un fanatico grandi di Palmarca, di drag, tambe di propio auto. Tambe tin un categoria nobo, no Manuel? Correcto, tin un categoria cu pa prome biaha pa word corri na Aruba, e ta categoria cu yama Top Sportsman, e ta solamente pa autonan cu lo bay core mas abou cu ta posibel den ocho seconde, preferibel den shete. No tin hopi auto cu ta cu por core den dje, naturalmente tin cierto reglanan cu mag tambe, por ehempel bo mag usa nitrous, bo mag usa turbo, no mag usa dragster ni alter y e mesun doorslegger, preferibel.